Hello children! Hoy empezaremos a new unit, Unit 5, Nature Park, Parque Natural. Let's go! Unit 5 is about animals in nature. Su nombre, el nombre de la unidad, es Nature Park. Nature Park means Parque Natural. And in this unit, we are going to see more vocabulary about animals. Ustedes probablemente han visto vocabulario de otros animales. Today, we are going to start with animals that are very common, pero a veces olvidamos enseñar estos animals. Let's see our PowerPoint presentation. In our PowerPoint presentation, ustedes van a tener que listen and repeat. Listen and repeat. Third grade Unit 5 Nature Park, Part 1. In this unit, we are going to see, ¿qué vamos a ver en esta unidad? Vocabulary about animals and insects from the forest and the mountains. Vocabulario de animales y de insectos que viven en el bosque o en las montañas. Animal body parts. Partes del cuerpo de los animales. Finalmente, en la parte 2 de esta unidad, we are going to talk about animals. Talk about animals. Hablar acerca de los animales. Listen and repeat. Vocabulary about animals. Butterfly. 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 Bear. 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 Fish. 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 Spider. Spider. ¡Oh! Se fue. Spider. Wolf. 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 Ahí hay dos wolves. Two wolves. One wolf. Two wolves. Squirrel. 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 Eagle. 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 Snake. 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 También vamos a ver vocabulary about body parts. Legs. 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 Legs serían en este caso las piernas, ¿ya? Las piernas. Y las patitas, los pies serían feet. Feet. Aunque vamos a ver cómo le decimos a las patitas de los animales. Wings. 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 Por ejemplo, the butterfly has got wings. The butterfly has got wings. Tail. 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 Estas se llaman claws. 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 Son las garras. Claws. Y estas huellitas se llaman paws. Paw. Paw. Estas que se ven aquí se llaman ears. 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 Y estos que están aquí se llaman eyes. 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 Y ese es el vocabulario de la unidad. Tenemos animals y body parts. Animales y partes del cuerpo.